Gus Iqdam Blitar, kan? Coba, pemuda-pemuda itu digalang mangkèn. Bahkan ada orang yang non-muslim ikut ngaji mangkèn. Ikut ngaji para Islam mangkèn, pon. Ya Allahu Akbar. Ada kabbhi artis-artis èkennèng kabbhi. Lawak-lawak Percil, Mas Percil, kabbhi entar la. Kabbhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, utamanya yang mulia Al-Habib Fuad Al-Haddad Assegaf, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatih fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina molja'aghi Ketua Takmir Masjid Baitul Mukmin, Kiai Muhammad Rosi, tor sadhâjâ segenap pengurus takmir, sadhâjâ nadhir masjid, sadhâjâ orèng-orèng sè peduli ka masjid, para donatur, bân sadhâjâ imam, khatib masjid, sè malar moghâ sadhâjâna terrosa istiqomah. Sè molja para panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka tasyakkur peresmian Masjid Baitul Mukmin. Sè molja segenap pejabat pemerintah, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan Kecamatan, Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Danramil atau yang mewakili, Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. To the point. La lesso kabbhi. Kaulâ roadshow ta' patè istirahat molaè bâri' anu, alpo'. La kadhung janji nèka. Nèka, makè sonan lesso kèya. Bânnè ghun kaulâ malolo. Para rabu, masjid salah satu keajaiban yang diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad. Nabi sendiri menjelaskan bahwa, "Wa ju'ilat li al-ardu masjidah." Bhumè rèya èkaandi' engko' bân tang ommat sè jelas. Dhâbuna beliau, bhumè rèya masjid kabbhi. Umat-umat terdahulu itu kalau sholat, kalau bukan di tempat ibadah, ndak bisa. Mon mangkèn kaulâ bân sampèyan è lantor. È romana sah, è lapangan sah, è attas pentas sah. Itu luar biasa. Nikmat yang sangat agung, asalkan satu, jangan tinggalkan sholat. Tapi, nah, rèya bâdâ tapi nèka. Tapi, Betapa hebatnya kaulâ bân ajunan mènabi istiqomah sholat berjamaah è masjid. Kenapa saya mengatakan demikian? Karena kalau kita memang betul-betul mau ikut Nabi, yang jelas senang berjamaah. Karena Nabi tidak pernah meninggalkan sholat berjamaah. Sampai ketika Rasulullah sendiri akhir hayat beliau sakit, tidak bisa ngimami, maka yang diperintah oleh beliau untuk mewakili menjadi imam adalah Sayyidina Abu Bakar. Ini salah satu contoh bahwa yang akan mengganti Rasulullah itu setelah Rasulullah wafat adalah Sayyidina Abu Bakar. Perkara ada kelompok yang tidak setuju, ya monggo. Tapi ini tanda bahwa Sayyidina Abu Bakar yang akan mengganti. Nah, pada waktu itu Sayyidina Abu Bakar ini sudah menyangka, kalau saya yang diperintah untuk menjadi imam, berarti Nabi tidak mungkin bermakmum karena sudah uzur. Eh, kok tahu-tahu ketika sholat dimulai, Nabi datang. Dipapa. Iyâ, jhâ' rèng Nabi para rabu sè rabu, Bu, Nyi. Bâuna ro'omma luar biasa, dhâddhi samasjid. Padahal beliau ya tidak pakai parfum. Kèng jhât pellonna nè ro'om la, Ka'. Sampè' Ummu Salamah ka'dinto ngerrèk pellonna nèka èsabâ' ka butol, pas èkamènnya'. Kèng mon rèng ka'dinto jhâ' di-odiyaghi. Butolla leddhu'. Hah? Èngghi, gassa bânnya'. Dan Nabi sudah harum seperti itu pas ghi' lebur aom-ro'om. "Hubbiba ilayya min dunyakum tsalas," kata Nabi. Tiga itu di dunia ini yang aku paling senangi. Satu, an-nisa. Wahai para wanita, beautiful, beautiful. Empiyan, itu kenapa? Apa Nabi senang wanita? Tidak, hanya ingin mengangkat derajat wanita, karena dulu sebelum Nabi wanita tidak ada harganya. Lahir jenis kelamin wanita, bhendhem, Pak. Bhendhem, Pak. Atau kalau ketika dia itu punya anak wanita, Pak, langsung ngoca' sanèka, "Ini kalau dibiarkan akan membuat saya malu, harga diri saya jatuh." Kalau tidak ingin malu, ya bhâi bhendhem. Mangkana nè'-binè' jhâ' wat-maghâwat. Pojhur kajhâpo' ka Nabi Muhammad, ya. Jhâ' anu èbhendhem. Sampèyan bhunten, alhamdulillah, mangkèn nèka din-raddin. Bisa tampil di pemerintahan, betul? Bisa tampil di pemerintahan, bisa tampil di lini ini, dari ini. Dosen wanita banyak, menteri wanita ada, gubernur ada, kalèbun possa', ghântènan bân sè lakè'. Èngghi, pa' tèngghi binè', èngghi. Ghântènan bân sè lakè', sè lakè' para' dâpa' dua periode, ghântè sè binè'. Marè polè ghântè sè lakè' polè. Jhân sè laèn ta' mèlo. Alhamdulillah, binè'an. Binè'an ngajhâr ampon biyasa, binè'an ajhâr ampon biyasa. Alhamdulillah, nèka ngajhi. Wuh, cè' bânnya'an. Ta' onèng dhi kamman. Bâ' mèlo aberkat kabbhi. Mèlo, Pak. Mon ta' mèlo, jhâ' nyala'aghi panitia, sala sampèyan bânnya' ghâllu. An-nisa. Terus kemudian apa kata Nabi yang disenangi di dunia? Wat-tib, harum-haruman. Dhâddhi Nabi ini seneng ro'om-ro'oman. Sala jhât la ro'om, bâgi seneng sè ro'om-ro'om. Yang ketiga, "Wa ju'ilat qurratu aini fis shalah." Engko' rè sè seneng neng dhunnya sè nomer tello', iyâ rèya, engko' mon abhâjâng rohoso' nyambhung. Kaulâ ghi' senneng kèya nyambhung panèka. Ta' lemma sambhung. Padâ bân sampèyan. Sampèyan mon asolat khusyuk kan senneng, kan? Kèng ta' lemma khusyuk. Ada apa ini? Berarti ada sesuatu, kata Syahrini. Ada something. Iya, maju mundur cantik, kan Syahrini. Ada sesuatu. Apa sesuatunya itu? Segghut bâs-ngabâs sesuatu yang tidak diridhoi oleh Allah. Kenapa? Karena kalau kita melihat sesuatu, pasti akan direkam. Kalau direkam ketika sholat, keluar, Pak Ibu. Jhâ' obâ polè, Kè. Sè ghi' buru nyaman. Sè ghi' buru, sè ghi' buru. Obâ polè, obâ polè, obâ polè. Tes, tes, tes. Jhâ' obâ polè, polè ta' monyè. Bisa ghu ta' nolai kok, kalau. Bisa ghu ta' patè manding, aku. On, lanjut. Wis lah, sip, Kak. Rokok lah, rokok. Solat, solat. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Jadi begitu. Saya ingat pada waktu Sayyidina Abu Bakar ngimamin, è budi bâdâ ro'om. Ro'om. Terus neng lem atèna Sayyidina Abu Bakar, "Adhu, Nabi Muhammad. Masa' ko' pas ngimamna Nabi Muhammad? Dâ' remma. Ambuwâ parpana bhâjâ. Ta' ambu Nabi Muhammad budi-budi." Ya, mon ghun Muslim ta' bisa. Ah, bâdâ rèng kanto ngimamin lagi, pas Muslim budi-budi nèko. Bâdâ Kè Muslim, torot. Kènto takerjhât. Duh, tidak pantas Abu Bakar ngimami Nabi Muhammad yang mulia. Mundur, Pak. Ketika mundur, Sayyidina Abu Bakar dikasih tanda oleh Rasulullah, "Berdiam, berdiam, berdiam." Ndak mau, tetap mundur. Akhirnya diganti oleh Rasulullah. Tapi ini ternyata kejadian ini bukan kejadian yang tidak ada gunanya dan sekarang menjadi hukum. Apa hukumnya? Bila imam udzur, makmum boleh mengganti. Jadi, imamnya mundur, makmum maju. Gara-gara nèka. Jhâ' sakènga nèka Sayyidina Abu Bakar ta' nyorot, rèpot, man. Mon pas bâdâ imam makento'. Tapi gara-gara Sayyidina Abu Bakar mundur, diganti oleh Nabi, nèka bâdâ imam makento'. Terros ghântè. Kèng kaulâ bâdâ andi' kanca lambâ' neng è Tanjung. Ngajhâr. Kèng kaulâ ta' ngabâlâ bânnya' kanca kanto. Pagghun ètanya'aghi. Panèka kennal kabbhi nèka. Ngajhâr lambâ' è Dâlem Tèmor. Binè'an. Ètanya'aghi, "Ustaz, bagaimana cara mengganti imam yang sholatnya kentut ketika sujud?" Repot saja, Bu. Repot saja, Bu. Jawab sanèka. Makanya, kalau sholat jangan kentut. Makanya sapa tahu mon ajawab ka dâri. Bi' kaulâ neng teggur kanca kaulâ. "Wah, jawab dâ' iyâ, Kè," kaulâ. Jhâ' ko' ta' tao, jhâ'. Iyâ, wah, kalagghu'na nyarè jawaban ko', Kè, ko'. Iyâ, adâ' guru kala ternyata. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, itu juga menjadi apa? Menjadi satu kaidah tata krama. Apa? Sulukul adab khairun wa afdalu min imtithalil amri. Jadi, melaksanakan tata krama itu, mendahulukan tata krama, itu masih lebih baik dan lebih utama daripada melaksanakan perintah. Contoh, Nabi Muhammad perintahnya apa? Berdiam, lanjutkan. Kan begitu kan? Tapi ternyata beliau ndak, mundur. Lah, mundur itu adalah tata krama. Melanjutkan itu adalah melaksanakan perintah. Salah? Tidak salah. Andaikan terus dilanjutkan oleh Sayyidina Abu Bakar, tidak salah. Tapi dalam kaidah khuluq, tata krama, akhirnya beliau mundur. Akhirnya beliau mundur. Maka, tata krama didahulukan daripada melaksanakan perintah. Orang NU itu banyak begitu kadang. Contoh, kita itu yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nabi itu melarang kita kalau baca sholawat Sayyidina. Jangan panggil Sayyid ke saya. Tapi kita bilangnya, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Kenapa? Ya itu dalilnya. Sulukul adab khairun wa afdalu min imtithalil amr. Jadi, melaksanakan tata krama, mendahulukan tata krama, nèka ghi' lebih bagus, lebih utama daripada melaksanakan perintah. Embiyan mondhuk è Bulu Ghâddhing. Mondhuk. Kèla nang-tennang mon sampèyan. Pas kèyaè adhâbu, "Ta' osa mat-ngormat dâ' iyâ, jhâ'. Engko' rè orèng biyasa, manossa biyasa." Apa biyasa? Kèng na'-kana' pagghun ta' biyasa, pagghun sanèka. Pas bâdâ sèttong wat-magawat. Andi' roko', ghi? Andi' roko', Kè, ko'. Ko' jhâ' orèng sè takejjhât. Tor kopèng ko' bân marèna. Tor ko' bâdâ, kurang ajhâr bân ka kèyaè bân. Arapa? Ma' mènta roko' ka kèyaè. Can soro pabiyasa. Engko' la ri'-bâri'ân rèya la noro' bâ'en ko'. Ngormat dâ' iyâ. Kèyaè adhâbu soro pabiyasa. Polana manossa biyasa. Pèntaè roko'an bhâi ko'. Sala, dâ' sala, kèng jangghâl. Paham, ghi? Paham? Jelas panjhennengngan? Èngghi. La padâ bân ghânèka, nah, la ta' repot. Jadi, ghuru èkoca', guru itu jangan gila hormat, itu tata krama guru. Tapi morèd, kamu harus menghormat. Dâ' nèka nèng, bâdâ tata kramana bi'-dhibi' sèmbhâng. Rèng binè' kodhu ngormat ka sè lakè'. Kèng sè lakè' bâdâ tata kramana. Dâ' remma, sènga' paopen ka sè binè'. Dâ' nèka. Can binè'an kennèng onjhâng polè, kennèng. Kèyaè nga' rè kennèng onjhâng polè. Acara kalowar pèssè marèn. Sè malolo èsabâ' nèng lebbâr dâlem. Mangkèn nèka bânnya' pèssè lakè', pèssè binè'. Pèssèna sè lakè' nèng sè lakè', pèssèna sè binè' sè binè'. Ta' siap bersatu. Hah? Kalau tubuh siap bersatu, kenapa uang tidak siap bersatu? Hahaha, mon èbâlâi. Nèng arèsan ghujuk sè yerrok. Ya Allah, ta' temmo kennengnga. Bâdâ. Pengalaman lakè'an? Pengalaman lakè'an? Padâ. Padâ ta' tao. Cè' sabâ' dimma. Mon bâdâ pèssè war-ngalowar, la temmo la tadâ'. Apalagi. Ma' lekkas dâ' iyâ. Napa sampèyan kèng katoronna, dhu ta' tao. Ghulâ jhât bâdâ curiga, nè. Sampèyan kan onèng ka tuyul bân pok-kopok, rowa. Iyâ, onèng, onèng. Tuyul pok-kopok. Karowa pèssè mon terro ta' èkala' pok-kopok bân tuyul. Ètalè'è obu'na rèng binè'. Dhâddhi can ghulâ, mon ghân obu'na bhâi tako' tuyul. Bân pok-kopok tako'. Apa polè bâ'-abâ'ân? Apa ca' ghellâ' ongghuwân, yo. Mangkana bân pamèsem mendhâ' ka roma ro, lakèna dâteng sabâ mèsem. Mèsem. Torè, adhâ'ârâ. Iyâ, mara ko' ngakan, nèng. Kor jhâ' nyamènta jhuko' cem-macem, bâlânjhâna la tadâ'. Mon ghi' toro'è dâ' iyâ ro ta' bisa ghâlunno, yu. Arapa jhâ' pabiyasa'an? Ta' osa ro'-toro'aghi jhâ' la tadâ' pèssèna dâ' apana. Torè jhâ' ara. Buru ètanya'aghi, "Ma' tempe malolo, rè?" "Kèng sobung bâlânjhâna, Mas." "Torè mon mellèya jhuko' sapè, kor patambâi." "Oh, iyâ, iyâ. Iyâ, la dina. Makè bân bujâ padâ." Jhâ' ta' andi' pèssè lakèna. Terro lancar rejekkèna sampèyan. Èberri'na duwân bân ghulâ ghi. Jhâ' tokaran. Wis la, ta' osa nya-bânnya'. Jhâ' tokaran. Mon atokaran kadhi ponapa ghulâ bân sampèyan sè talpè'na malaèkat rahmat? Oleh karena itu, Habib Umar Tarim, beliau adhâbu, setiap kita mau masuk ke rumah itu jangan sampai ditinggalkan tiga bacaan. Satu, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Dua, kaulâ bân panjhennengngan jhughân maos ayat kursi. Tiga, jangan lupa baca surat Ikhlas otabâ Kulhu. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh" itu adalah bacaan-bacaan dari ulama-ulama terdahulu yang katanya bila masuk ke rumah itu akan tenang, rezeki lancar. Baca ayat kursi biar tidak terjadi pertengkaran. Baca Kulhu, surat Ikhlas, itu artinya kita akan mendapatkan rezeki bertubi-tubi sampai tetangga kita tahu. Jadi tello' nèka. Baca kènè' sampèyan. Napa? Nomer tong? Fatihah? Sapa ngoca' Fatihah, Bu? Gua mayu molè kana'. Jhâ' ghi' buru marè, yâ. La haula wala quwata illa billah. Sapa sè ngoca' Fatihah, ghi'? Empèyan ma' ngoca' Fatihah, engko' nyoba, yu. Empèyan nèka parlo èlanjuttaghi napa bhunten? Ternyata ta' bisa dapat. Ghânèka pon nèka. Jadi pertama, "Assalamualaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh." Nomor dua, ayat kursi. Nomor tello', surat Ikhlas, surat Qulhu. Yâ bhender la. Cè' konana bân, Cong. Surat Qulhu iku. Kona bân, Cong. Kèng lahèr modi bâ'ân jadi. Mon toro'na bân prinsip kona. Polana ghulâ onèng maca ngoca' sanèka, "Bacalah surat Ikhlas." Napa surat Ikhlas nèka? "Qul huwallahu ahad." Qulhu. Jhânin bâ'ân, Cong. Lebur kok kabarnya. Santrèna Habib kan, Bib. Bib, Bib. Seltè' bhâi kopèng, Bib. Yâ, la dina èpandeng bân Habib, bân. Wan, Allah. Lè dâ' emma' dâ-yang-dâ-yang rèya. Pon, lanjut. Masjid ini sudah selesai dan diresmikan. Berarti tanggung jawab panitia udah selesai. Dalam soal pembangunan fisik sudah, nikmati. Mangkèn tanggung jawab kita, bukan tanggung jawab panitia sudah ya. Maaf, bukan tanggung jawab panitia, tapi tanggung jawab kita untuk memakmurkan masjid. Panitia sudah ndak punya tanggung jawab. Panitia hanya membangun. Aghâbâyyâghi bâddhâ, mangkèn sè wajib nèka empèyan sè ngèssèna. Tapi ingat, perjalanan melelahkan itu bukan perjalanan dari Jember Tanggul Tajem. Jalan kaki, bukan. Bukan perjalanan itu yang melelahkan. Tapi perjalanan paling melelahkan adalah perjalanan menuju masjid, karena bisa saja 100 meter kita tidak bisa untuk mencapai masjid. Tanggul Jember, dâpa'. Ta' dâpa'. 100 meter ka masjid. Ta' dâpa'. Berarti kan berrâ'. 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 Ya adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, la asar. Kuncit mangecit. Bânnè, Pak, ayo sè ka masjid, enggak. Harapannya nèka sè bâdâ orèng amakmum lèma kalè solat. Harapannya ngala' du shaf. Mon terro makmorra, ghâmpang. Berri' kopi. Bhender, ghi. Bhender, betul. Sip. Kopi, teh, ring-ghuring. Mon terro rempa'a, pèssè sè kettan. La rempa' makè masjid. Iyâ pola, pola kanto bâdâ rèng soghi. Oh, Sumenep bâdâ, pon. Atarawè berri' 50 èbuwân. Bâdâ. Makassar bâdâ. Tarawè berri' 50 èbuwân. Wuh, maghrib dâpa' la, Ka'. Enggak betul ini, enggak ada hoax ini. Enggak hoax, betul. Coba mèyan, mon andi' kasempatan, tèmbhâng enggak lakon è Jhâbâ. Atarawè kassa'. Jhâ' molè, jhâ'. 50 keren rè molè. Boleh, Kiai, boleh. Arapa? Tèmbhâng enggak makmum. Yajuzu lil qayyim bal yundabu ay yaf'ala ma yu'tadu lil masjidi min qahwatin aw dukhunin. Gitu, wi? Aw dukhunin, aw nahwihima mimma yuraghibu nahwal musallin, wa illam yu'tada qablu idza zada ala imaratihi. Ka'dinto dhâbuna ulama. Neng dâlem kitab fikih. Neng Bughyah bâdâ. Ollè èkaandi' pengurus takmir masjid ngala' kassa masjid aghâbâyyaghi kopi, au dukhunin otabâ om-ro'oman, bukhur, au nahwihima atau selain keduanya, mimma yuraghibu nahwal musallin, apa saja sè bisa makenceng ka orèng sè asolatta berjamaah. Wa illam yu'tad qablu, sekalipun kebijakan itu tidak viral sebelumnya, tidak biasa sebelumnya. Idza zada ala imaratihi, bila menambah atas kemakmuran masjid. Mon ghun ènoma kopina malolo, la. Kaulâ bilân è compo' ghi' tadâ' santrè mondhuk, èghâbâyyaghi masjid sareng orèng nyamana Haji Karimullah. Èkadhibi'in. Ta' ngarèng karo tadâ' tokaran jâ' kadhibi'. Adâ', Haji Karimullah. Marè sanèka, alhamdulillah, sobbhuna makmum katello. Ghulâ, binè ghulâ, wah, bâdâ tong aghi'. Marè sanèka, wah, lèma. Marè sanèka kapètto. Terros begitu. Akhèr carèta, ghulâ mèkkèr, "Bâdâ remma' arè." Pas ana' ghulâ ambu dâri Nurul Jadid sè apidato mangkèn, kata, "Aa, ambu, ghulâ pas pangomoman." Mayu, Jong, bân mellè ngajhi kètab ka Abah. Omomaghi ka sè laèn. Sapa sè noro'a ngajhiyân kètab Bughyatul Mustarsyidin ka Abah, kètabbhâ èmellèyaghiyâ. Dhâddhi kètab ghulâ mellèyaghi. Langsung pas bâdâ 70 orèng. Makmum langsung 70. Kèng pelengngen ka ghulâ sè mellèya kètabbhâ. Tapè ndak apa-apa, nyaman. Oh. Ya, mon terro ta' bhândhâ, kè. Sowarghâ ma fi balas, dhâbuna Sayyid Muhammad. Tadâ' sè gratis. Tadâ' sè gratis. Mangkana, ghulâ bân sampèyan, ya anu bi' ghulâ. Pa' ghulâ kènè' binè ngoca', "Eh, napa, Ma'? Ghâbâyyaghi kopi." Ghâbâyyaghi ring-ghuring. Mangkèn jamaah sobbhu sè molaè ghânèka aa, ghânèka ambu sampè' mangkèn, laèn santrè. Mon santrè sè mondhuk, èngghi 1500-an mungkin. Nèka anggota pangajiyân sobbhuna 600 orèng sampè' mangkèn. Ajiyân pangajiyânna subuh 600 orèng. Dhâddhi full putra-putri. Èpawirid bân ghulâ. Napa wiridna? Rotib Attas, Bib, Rotib Attas. Rotib Syekhana Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Bi' ghulâ èpamaca. Marè sanèka, wah, ghulâ morok. Banyak kitab sudah yang dihatamkan. Sekarang sudah hampir hatam Tanbihul Mughtarrin li Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Wah, pangajhi bân ghulâ. Kalowar, bâdâ kopi, ini lowar, Bang. Bâdâ tèna. Ring-ghuring, ring-ghuring. Monggo, kalau mau ditiru. Kersi. Coba kletek ro, Kersi. Bah, Kersi, coba entar ka warung, Kersi. Tanggung entar ka masjid. Boh, èngghi kan? Toh, boh, toh. Bâ nèka, Habib Fuad bâ nèka mangkèn. Terro ngajhâk sampèyan maca sholawat nèka pas èbentuk Banjarine. Nè, roha. Èbentuk Banjarine. Nèka pas lebur sampèyan sè maca. Mon tadâ' nèka ta' lebur. Dhâddhi padâ sanèka kèya. Mon ta' bherri' kopi, ta' makmum. Bherri' kopi. Mon parlo ghennaè bân rokon, kè. Pangoca', "Dhu, lemma tompes sakè' Musler." Ya, jhâ' ghun ngabâlâ, kè. San-mèsan tadâ', ro. Enten aghâjâ, nè. Ya, mon bâdâ sè panas, tolongè, Kèyaè. Nga' bu-ibu, empèyan sanèka satatangghâ kanto. Kaulâ, kè, ring-ghuringnga. Sèpa? Ghulâ, kopina, enga' darusan rowa. Pangoca', "Mayu, mara, sala nèng du raka'at ollè kopi, rè." Du raka'at, ghun. Ta' osa wirid, alonca' ngopi, sè nyaman. Tèmbhâng nèng roma, adântè' kopi, jhâ' ghi' atokar rowa. Tangong ka masjid. Itu loh. Masjid di mana itu? Lamongan. Masjid Namiro. Itu yang bermakmum subuhnya itu sampai ribuan karena dikasih makan. Hebatan polè, ya. Kèng matompesan polè. Namiro. Wuwu. Bânnè la. Pajhârâkan ghi' la. Pajhârâkan. Lao' jhâlân, Bro. Kopi bâdâ, tè bâdâ, susu bâdâ, jhâjhân bâdâ. 24 jam. 24 jam. Dhâddhi bânnya' rèng ano. Rombongan-rombongan sholat berjamaah gitu. Coba empèyan mon soghi, wah, maddhek masjid, wah, pas nèka, pagenna'è. Huh, bân wifi-wifi nèro. Lo, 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 lo. Apa enggak bahaya, tah? Aduh, lesso. Coba empèyan, Mon soghi mèyan, bhândhâi tèrèn pesantren kanto panèka. Ghâghâ mèyan. Dhâr soghiyâ kabbhi. Yang sè cerrè' jhâ' min-ma'amin. Kè mon ta' cerrè' mèyan, dhâr soghiyâ kabbhi. Sip. Wah, obâ marèn nèka, kè. Acora' kalowar makè ring-dhângghuriyèng lagghu'. Wahai orang tukang adzan di masjid, pèrengngaghin, tubuh Anda nanti tidak akan hancur dalam kubur. Jaminan. Ajunan èpasalamet dâri sèksa kobhur, wahai tukang adzan. Kèng. Dhâggi' wah ngoca', "Wuh, adzan kok marèn nèka, nah." Yâ kèng pateppa' ka bâkto nèka. Nèka, pon la apa, pon la adzan rebbhu'ân. Nèka, tukang adzan. Allah. Langghâr, odi'in. Pengajian-pengajian Qur'an, majelis ta'lim. Sènga', odi'in nèng masjid panèka. Maka masjid ka'ènto bâ bâdâ ruhnya. Dhâddhi mangkèn launching nèka para rabu pabhunga. Kèng sènga', tamennin, pasossa, tako' ta' bisa memakmurkan. Karena memang bagi tetangga masjid itu tidak pantas sholatnya kecuali di masjid. La sholata li jaril masjid illa fil masjid. Ta' pantes, tan. Kèng tatangghâ lakar sè ra-nora ya adzan lo lakar. Adzan kabârâmpa, laè? Jum'atan, oke? Adzan kabârâmpa? Pertama, abit, ghi. Mettè' polè roko'an. Amarè sanèka, adzan bârâmpa? Adzan kedua. Adzan bârâmpa? Adzan kedua. Sapa imam masjid? Kerosi. Abit. Abit. Bâdâ nges-merengnges sero polana Kerosi. Ta' gennap, ya. Bâdâ nges-merengnges sero polana Kerosi. Pangoca'. La abit, abit. Abit, ghi. La abit. Berarti ta' gennap rèng dinna' rèng. Sè nèser ro, sè ca'-bâca'an sobbhu, ghuru. Rowa parèng lawan, ghuru. La ilaha illa anta, ro. La ilaha illa anta, ya. Jhâ' ma'mom ta' dudi dâteng. Hayyu ya Qayyum. Cora' ta' dâpa' lagghu'. Lah. Kerosi rabu, paha bâto. Dâ' sakalè orèng. Sobung, ghi. Yâ mayu kaduwâ è sowarghâ, rè. Pola dâri ngentar sakalè. Ghâbây ghâbây apa masjid, rè? Èbeccè' pan-mapan dâlâ ngambi' bârâmpa jhân ghellâ'? Bârâmpa, Tad? 500, Tad. Wah, bânnya' sè 500, yâ. Ajâ mon ghâbây jindul banjir, jâ, kan? Ya Allah. 500 juta. Sènga' kiamat la para' mon empèyan ta' bisa memakmurkan masjid. La taqumus sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajid. Tidak akan terjadi kiamat sampai orang-orang itu membangga-banggakan dalam masjid bangunan masjidnya. Arè ko' interior arè, yâ. Messen ka Sumenep, rè. Kardhuluk, rè. Lah, iyâ. Arèya ukirna, rè, Jepara, rè. Arè sè nolès kaligrafi, rè. Engko', rè. Mambiyan. Apa sè bâjârraghi jâ' tadâ'? Tolès dhibi' bi' ko'. Arè batu alam, rè, tanggung-tanggung jâ, rè. Ollèna to'-ngalto'na Semeru, rè. Tempel bi' ko'. Larang, rè. Para ghun ghânèka, kama'morna ta' èjâgâ. Jhâ' pas bâdâ pengumuman tèngghi, kè, bahwa ghunong leddu' ajâ. Ta' kabuwâ' masjid nèka. Èngghi, pon. Ta' kabuwâ' masjid. Otabâ bâdâ banjir bandhang, dhi. Wuh, mon ta' possa', yâ. Wah, amin. Kok sapa ngoca' amin jadi malah? Kèng bânnya' orèng entar ka masjid gini. Orèng nè mon ta' èko-tako, ta' bisa. Mangkana Allah adhâbu, para rabu, walaupun Allah itu sangat mengikuti apa yang diucapkan Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad tidak rela umat pun satu, umat beliau satu saja masuk neraka, ndak rela. Tapi bi' Allah èkoca'-koca', "Jhâ' bhâjâng, bân. Petton, bân." Rèng fèk monafèk rè jhâ' ambu, jhâ'. Mon ta' fid darkil asfali minan nar, yâ. Nèng rè'-kerrè'na naraka jârèya, bân. Mara, mon ta' parcajâ, bân. Dituno, bân. Dituttu. Lembu, bân, jârèya. Padahal Allah tidak berkehendak begitu. Kèng mon ta' èkoca'-koca' dâmma. Betul? Paham, ghi? Ya kan, aturan itu ndak bisa diikuti kalau tidak ada penghargaan dan tidak ada sanksi, tidak ada punishment. Dhâddhi, mon bâdâ sanksi, diikuti. Jelas, ghi? Makè tako' ghun bânnè tako' ka Allah, tako' ka sangsina. Arapa tèmbhâng ta' tako' sakalè. Coba sampèyan sè nènga. Sapa sè sholat berjamaah istiqomah 41 hari tidak pernah putus selama lima waktu, umroh gratis. Mon ta' bânnya' rè. Mau diabsen. Mon ta' èkowa, mon bânnya' rè, wah, marèn rè. Ta' wah ngoca' yâ. Eh, ghulâ hadir sènga'. Entar ka tokang absen. Sènga'. Jhâ' kaloppaè, hadir ghulâ. Èngghi, tan èngghi. Angoca' sè but, "Bo, bo, eh, engko', eh, engko'." Jhât kodhu bâdâ nga' nèka. Mangkana tokoh agama itu ke depan memang harus kaya kayaknya. Iya, ta? Kenapa? Karena sekarang itu sudah masanya sudah masa transaksional. Wani piro? Wani piro la? Dhâddhi bâdâ pa-apa, wah ngoca', "Bân anu, wani piro?" Dâ' iyâ la. Makè soro kèyaè, bân anu. Ghun ta' tao sè ngoca' wani piro, kè mon lem atèna padâ. Mangkèn nè mon tadâ' opana ta' berangkat, kè mon bâdâ opana lonca'. Betul? Sip. Berarti padâ rèya. Dhâddhi ta' è roma, ta' è dinna' la dhâ-padâ ternyata. Oh, mon lambâ' kè, ta' kalangkong nyo'on sapora. Jhâ' apa pora rè kèna. Lesso. Orèng nèka kan mon ngonjhâng aku, padahal ghi' dhuggi' lè telpon mangkèn, dâ' emma' nginep apa ko'. Lè telpon mon. Nah, acaran marè Isya, ya, lè telpon polè. Dhâddhi nèka para rabu, kan ngèdhing jhâ' pidato. Totop dhibi' marèna. Dhâddhi, ta' lèngè totop. Lu nonaktif. Mode pesawat. Yâ, jhâ' rèng ghi' dhâggi' Isya la nelpon jhâng kènè'. Dhu apa? Yâ padâ bânnè dinna'. Kok molaè ghellâ' ètelpon, dhu jhâ' acaran marè dhuhur, ghi' kula nelpon, bâ. Apa engko'? Dâ' remma sè apet-rampet. Dhinèng ghulâ messen sepèdana Sifa ghi' ta' nemmo. Ghulâ pangara messen, anu, ampon. Messen sepèdana Sifa rowa, kè. Dhâddhi, wah, ngebbher dâ' iyâ rowa. Lè lekkas jhâ' ètelpon, pas dâpa' deh. Ngakè ètelpon, "Ada di mana?" "Di atasmu." Deh. Ada sekarang harapan besar menurut saya masjid ini bisa makmur. Mau tahu? Hidupkan remaja masjid. Dât-ngodâtna sè biyasa nèng embong-embong. Ya, Jong, nanya. Mana? Mulai lagi roko' bi' ko', bân. Ya, marè dâ' iyâ, bân. Karowa mon pas aghuli, noro' ghuru kabbhi. Bân jhâ' na'-kana' kènè' nè mon na'-kana' dât-ngodâdhân mon èbhâreng, apa nèka nè? Èsaghurèng sèpa' kabbhi nè. Jhâ' kèng bi' Habib èpasèpa' nè. Bi' Habib èpasèpa'. Èpasèpa', èpasèpa', lebur sholawatan. Betul? Iyâ, ko'. Sè ghu ta' tao. Ta' nèngalè, nyong potongan laèn, la. Engko' rè padâ mantan pemain ghi, lho, Mbak. Dengngaghi Kholil As'ad itu padâ DNS, ya. Di bawah naungan sholawat, kan? Dia, dia, dia. Oh, yo, atu-tatu. Mangkèn la, apolong. Bhâghus. Dhâddhi, mon dhât-ngodâdhân nèka, èpakompol, èpakompol, èpakompol. Odi' masjid nè. Mon bâdâ acara la ghânèka ocol. Mon dhât-ngodâdhân yâ ocol, nyombhâng kabbhi kè. Jhâ' ètoghuwi malolo. Marè, Lè', nyombhâng, Lè'. Iyâ, Cong, enjâ' ko' ta' molèya nyombhâng marè bân. Mara, èlabâna na'-kana'. Jhâ' makè berrit buru mon ka dhât-ngodâdhân. Ollè ghun jhâjhi, ro. Torè, Pa', torè nyombhâng, Pa'. Iyâ, Cong, torè, ko'. Torè, coba, nyombhâng, Pa'. Ta' molè mon ta' nyombhâng, yâ. Bhâghus nyombhâng, bânnya' ollèna kènè. Mon sè po-seppo yâ ocol todusân. Kè mon dhât-ngodâdhânè, wah, jhâ' sakèng sepeda motor, ta' maèn rem nènten. Asy-syabab blong. Iyâ, Lè', blong. Asy-syabab syu'batun minal junun. Iyâ, Rasulullah itu. Neng Jami'us Shaghir. "Asy-syabab syu'batun minal junun." Dhât-ngodâdhân nèka bâdâ cabang bân sifat la ghilâ'ân, mola. Bâsa watowa jhâ' ngoca'è dhât-ngodâdhân, pernah ngodâ ghiyâ lambâ'. Makè Musleh pernah moler ghiyâ lambâ', wala, wala, wala. Sara Musleh, ngèco'an pao. Lalu operator, padâ makè bâ'ân bâ' iko. Laèn la. Oh. Wah, odi'in masjid. Wah, mon jhâ' dhât-ngodâdhân, possa', possa'. La, la. Mènta, makè bân ca-kancana kabbhi, yâ Allah. Mayu, sapa jâ? Mangkèn bâdâ, mana itu? Blitar ya, Gus Iqdam. Hah? Bâ iyâ, Blitar Pusat. Seltè' kopèng bengkong. Gus Iqdam Blitar, kan? Coba, pemuda-pemuda itu digalang mangkèn. Bahkan ada orang yang non-muslim ikut ngaji mangkèn. Ikut ngaji para Islam mangkèn pon. Ya Allahu Akbar. Tai-santai ngepangajina sambi aroko'. Sambi aroko'. Kèng mon ghulâ ta' bhâkal, ten molè orèng. Kèng Gus Iqdam ro ngara andi' wibawa laèn, wa. Masa' morok sambi aroko'? Jadi, sini, ada roko'. Ada kabbhi artis-artis èkennèng kabbhi. Lawak-lawak Percil, Mas Percil, kabbhi entar la. Kabbhi. Dhâddhi mangkèn nèka bânnya' orèng noro' Gus Iqdam. Cara ceramahnya, dhât-ngodâdhân sami kabbhi. Pas ngoca', "Ndak keren kalau ndak sholat." Kok sholat, Pak? "Ndak keren kalau ndak sholat." Sholat. Masa kayak kanda ndak sholat? Ndak keren. Kurang keren. Sholat, Pak. Jadi harus begitu. Èkennèng kabbhi. Wah, nyaman. Dhât-ngodâdhân èlabâna. Nyo' sè alabân. Yâ la na'-kana' ya. Coba pas dikerahkan. Ambâ' Kè Musleh, mon ta' nyambi sepeda sè blong ro yâ. Wong, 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 wong. Wong, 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 wong. Engko' èberri'i bul. Sè pentèng keren. Yâ la dinah nyaman dhât-ngodâdhân. Dhi bâdâ remma. Mon dhât-ngodâdhân langsung tao ka tatakrama, ta' rèng towa nyaman. Berproses. Nojâ' rèng pao cèlo' kadâ' sè manèsa. Betul? Kan step by step. Tahap demi tahap. Masa orang yang tak mau berproses? Jadi hidup itu orang yang mau berproses. Manakala mau hidup di dunia tidak mau proses, matè. Berproses. Empèyan onèng, kaulâ nèka kan rèng Jatisari. Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Rèng ta' andi'. Bânnè pottrana kèyaè. Ana'na rèng tanè. Berproses, mondhuk è Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo. Gendheng. Ina, tèmbhâng èkoca'è orèng. Tang ngoca'na dhibi'. Gendheng. Budhu kaulâ. Segghut èpamanjheng bân Ki Maltuk. Sareng Ki Maltuk, segghut èpamanjheng. Tèjhâ' co-koco, makè gendheng ko' acaramah, yâ. Siril. Mon pas ghulâ alèm lambâ', ngara ta' acaramah ghulâ ngara. Buh, dhâddhi kèyaè rajâ ngara. Yâ, jhâ' rèng ta' alèm, yâ, pagghun ngarèya la. Kèyaè lan-jhâlânan malolo. Dhâddhi kèyaè musafir. Bârâ' tèmor, dâjâ laol, tèmor karon. Ghulâ Kaulâ ta' alim, kan enḍâ'. Ya berproses, mellas. Seperti barusan saya ceramah di Pondok Pesantren Kiai Syarifuddin, ya. Kiai Syarifuddin Lumajang barusan saya ceramah bahwa al-ilmu itu fi ju'in wa dzullin wa mihnatin. Ilmu itu selalu mendekat kepada orang yang lapar, wa dzullin, dan hina di pondok, wa mihnatin, dan orang yang banyak cobaan di pondok. Jadi, ndak ada ceritanya orèng andi' èlmo ka'dinto ollèna ghâmpang, malarat. Malarat. "Walau kana kasbul ilmi ashala hirfatin." Andaikan orang mencari ilmu itu adalah paling mudahnya pekerjaan, andaikan orang ada, maka niscaya di bumi ini tidak akan pernah ada orang bodoh. Mon kèng jhât ghâmpang nyarè èlmo. Ya, ternyata bânnya' orèng bhudhu, berarti berrâ' nyarè èlmo. Betul? Èngghi, berproses. Mangkèn kaulâ pas bi' empèyan èangghep kèyaè. Kaulâ ghun todus sè koca' kèyaè. Nyarè empèyan è Jatisari, Jatisari Kerajaan, anyama Kè Musleh. Ta' nemmo, mon nemmo bâdâ. Jhâ' kaulâ nyama nemmos. Bâdâ è ka'dinto, majhâdhi' kaulâ, tarètan embu' kaulâ. Alèna embu' kaulâ. Pernah èkamanto Kè Saleh nèka. Asmana Haji Mahfud. Kè almarhum ampon. Èkarakan Nyi Masruroh. Èngghi. Èkarakan. Tanya'aghi dâ' memmos. Moller. Salbut. Bhâlenger. Mon kaulâ ta' bhâlenger alim, kara. Jhâ' kaulâ bhâlenger ghi' nga' nèka, wa. Maka dâri ka'dinto, bhâlenger, la. Bâriyâ. Enten artèna sanèka. Empèyan jangan pernah mencaci maki orèng-orèng sè meller. Karena siapa sangka, ghu'-lagghu' orèng ini berproses, berproses dan menjadi orang baik. Betul? Sè ngoca'èn ternyata atobhât ta' ètarèma. Sè èkoca'èn ternyata atobhât ètarèma. Apa yang terjadi? Todus ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Ya, lebih baik dâ' remma. Harus merasa abâ' ka'dinto lebih jelek daripada orang lain. Bertemu dengan siapa pun, bahwa orang itu lebih baik dari kita. Kata ulama sufi, tatemmo bân bajingan. Masa itu lebih baik daripada kita? Èngghi, ghuru mungkin bisa atobhât pas ètarèma. Bâ'-abâ'ân tako' su'ul khotimah. Tatemmo bân na'-kana' kènè', arè ta' andi' dhusa sakalè. Mon engko' dhusa malolo. Tatemmo bân orèng la towa, pas ngoca', "Arèya la towa, pas ghi' iman. Engko' belum tanto towa rè ghi' andi' iman." Terros nèka, nganggep jhâ' abâ' nèka sala malolo. Insyaallah bhâkal tao dârâjhât, bhâkal èangka' dârâjhâddhâ. Karena Sayyidatina Aisyah pernah ditanyakan, "Siapa orang yang mulia bila mana dirinya sudah tidak merasa mulia?" Terakhir, ta' abhâjâng sampèyan dhâggi'. La kol 4, pon. Wah. Èngghi jhâ' rèng sampèyan haid kabbhi. La adâ' sè bersè sakalè. La haid kabbhi. Kè' lakèna la noro' haid ghi. Ambu, Ka'. Mon kè' lakèna bânnè haid, mènjhân nyaman. Terakhir, kaulâ mator. Kaulâ mator. Sampèyan terro lancar rejekkèna? Ongghuwân. Sèttong syaratnya berlaku. Èngghi, alako, Nyai. Berlaku. Yang kedua adalah berdoa. Di mana tempat mustajab? Masjid. Masjid. Mustajab masjid. Kenapa? Rumah Allah. Itu rumah Allah. Mangkana sampèyan mon andi' masalah, jhâ' malolo curhat ka orèng laèn. Karena mon lebur curhat ka manossa bânnè andi' jhâlân kalowar, bâli' akal bâdâ'â masalah baru. Tapi curhatlah kepada Allah. Kalau kita curhat kepada Allah, Allah tidak akan pernah membuka rahasia kita kepada orang lain, tapi justru akan memberikan jalan keluar bagi kita. "La tas'alanna bani Adam hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu." Jangan kau pernah meminta jika kamu punya hajat kepada manusia. Mintalah kepada Allah. Allah itu marah kalau tidak pernah diminta, tapi manusia kalau sering diminta, cermet. Cermet. Coba kanto sèra sè palèng lambâ' paèntarè bân arè. Mon ta' buru, kèkè'an. Kabâlâ, kabâlâ, tadâ' orèngnga, tadâ' orèngnga. Tapi mènabi Allah para rabu, bilâ bhâi ghulâ bân sampèyan mènta, kapan saja kita minta kepada Allah, memohon kepada Allah, Allah selalu terbuka 24 jam. Asal kita tahu bagaimana cara meminta dan kita tidak merasa terburu-buru, Allah akan memberikan kepada kita. Kenapa? Karena yang tahu kapan harus diberikan hanyalah Allah, bukan kita. Karena bisa saja diberikan hari ini, itu akan membuat mudarat kepada kita. Tapi Allah akan menunda semata-mata demi kebaikan kita. Nabi Muhammad, anapa ma' ta' pas langsung ka Madinah? Ma' ghi' ka Taif, ghi' hijrah, ghi' ka Taif, sampai berdarah-darah. Itu namanya proses. Jadi laonan, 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 dâpa' ka Madinah, sekken 10 taon, akhirnya terjadilah Fathu Makkah, pembebasan kota Makkah. Maka sapanèka jhughân masjid panèka. Tèngghâl, makè wal-awwal mangkèn ghi' ta' patè makmur. Laonan, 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 cari cara, cari cara, cari cara. Hingga orèng ka'dinto pas peduli ka masjid, pas padâ asholat è masjid, maka tatangghâna bhâkal mèlowa kakabbhi kamakmoran masjid. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Oh, doa. Oke. MC sudah mengizinkan, kalian tidak boleh komplain. Karena yang punya acara bukan ketua panitia, tapi MC. Karena siapapun saja, sehebat seperti apapun saja, kalau tidak dipanggil oleh MC, tidak berani untuk maju. Saya sudah mulai tadi yang datang, tapi karena tidak dipanggil oleh MC, saya berdiam diri. Tapi ketika dipanggil dan MC barusan doa, berarti MC sudah mengizinkan saya pulang. Mari berdoa sesuai perintah MC. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina, wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Panitia, saya ndak bisa ramah tamah, ya. Abdhina polana ghi' nyebbhâr ka Jatisari kejjhâ', palangsungnga ka Kasihan. Kèng mon ghuna foto torè, kor sakalèyan. Dhâddhi panitia langsung monggo kumpul foto. Wallahul muwaffiq.